Lumabas na ang dalawang taga-UE. Okay, tanggalin. Dito kayo, iho. Iha. Dito na kayo. Kayo, tatanungin ko kung saan nyo gustong umupo. Pili kayo. Ikaw, Ledel. Choose your wild. Diba? Selika. Choose your wild. Selika po. Gusto mo talaga dyan? Si Lentil. Sige, gusto mo dyan. Lalaki po ito. Ang pangalan lang, Lentil. Lady. Parang Lalaki ba? Okay, take for 5 words kayo para may na masasagot ng salita in 3 minutes. Ang bawat tamang salita ay worth 5,000 pesos. Ledel, tingnan mo kung anong category mo. Di ba? Sige, hugot. Sige, wala. Lugar para sa'yo. Lugar. Okay? Okay, lugar. At para kay Selika ay pagkain. Uy, bagay. Magaling ang pili nyo. Okay, lugar at pagkain. Ganun po yan. 3 minutes! Okay, no coaching please. Ikaw una. Ikaw mauna. Ready? Ledel. Diretso mata. Go. Sa Pilipinas, NCR. Hindi. Sa Luzon. Oo. Okay, probinsya sa Luzon. Hindi. Landmark sa Luzon. Oo. Rizal Park. Oo. Rizal, Luneta Park. Luneta Oo, Park. hindi. Oo. Bagong Bayan. Hindi. Oo. Quirino Grasan, Maynila. Hindi, oo. Nasa Maynila. Oo. Rizal Park, Luneta Park. Rizal Monument. Hindi. Monumento ni Rizal. Hindi. Monumento to, nasa Maynila. Oo. Quirino Grandstand. Landmark. EDSA. Hindi. Hindi. Nasa Maynila. Oo. Monumento to. Oo. Sige, pass. Pass. Solid. Oo. Solid. Oo. Ulam. Hindi. Hindi inuulam. Hindi. At street foods. Hindi. Tinapay. Hindi. Kanin. Hindi. Hindi to inuulam. Hindi. Hindi prito. Hindi. Sweets. Matatamis. Hindi. Pass. Pass. Sa Pilipinas, Hindi. pangalan ng bansa. Hindi. Hindi. Landmark. Hindi. Sa kontinente. Hindi. Pangalan ng bansa, hindi. Lugar sa Pilipinas. Sa Pilipinas, Luzon. Hindi. Visayas. Oo. Visayas. Cebu. Hindi. Cebu, Negros. Probinsya sa Cebu. Hindi. Probinsya nasa Visayas. Oo. Probinsya sa Visayas. Cebu. Leyte, Samar. San Juanico Bridge. Leyte, Samar. Bohol. Hindi. Pass. Solid. Oo. Inuulam. Oo. May sarsa. Hindi. May sabaw. Hindi. Piniprito. Oo. Piniprito. Processed food. Oo. Gulay, ham. Hindi. Hotdog. Pwede. Oo, pwede. Cheese dog. Hindi. Footlong. Oo, hindi. Pwede. Hotdog. Oo, pwede. Oo. Hotdog. Oo. Ganun itsura ng hotdog. Oo, pwede. Tagalog. Hindi. Hotdog to. Oo, pwede. Maliliit na. Sausage. Oo. Sa Pilipinas. Hindi. Pangalan ng bansa. Oo. Asia. Hindi. Asia. Hindi. Europe. Hindi. South America. Hindi. Africa. Oo. Madagascar. Hindi. Libya. Solid. Solid inuulam. Inuulam to. Piniprito. Hindi. May sabaw. Hindi. May sarsa. Adobo, minuto, dinuguan. Ganon. Apritada. Hindi. Apritada. Hindi. May sarsa, baboy. Hindi. Beef. Pwede. Hindi. Pakbet. Hindi. Gulay. Oo, pwede. Gulay. Pakbet. Hindi. Paella. Hindi. Pakbet. Hindi. Pass. Okay, sa Pilipinas. Hindi. Pangalan ng bansa. Hindi. Landmark. Landmark. Okay, time is up. Okay. Charles, Christopher, kayo bahalang pumili, magdesisyon kung saan nyo gustong umupo. Up! Okay. Tiglilima kayong salita. Parami yan ang masasagot in 3 minutes.
Bawat tamang salita is worth 5,000 pesos. Naka-discount pala yung Charles, pakitignan kung ano ang iyong category. Oh, Lugar. lugar. Ang dami yan. At ikaw naman, Christopher, ang iyong category ay pagkain. Okay? Bogchi. Si Charles ang mauna. You have 3 minutes Diretso tingin. for No the coaching. championship. Okay. Ready? Go. Local. Hindi. Pass. Solid. Pasaga. Liquid. Hindi. Solid. Oh. Prutas. Oh. Malaki. Oh. Malaki langka, melon, pakwan. Oh. Pakwan, buko. Pakwan, pakwan. Buto ng pakwan. Oh. Local. Local. Hindi tinanggap. Buto ng Eksakto. pakwan. Oo. Buto ng Oo. Buto ng pakwan. Oo. English. Hindi. Buto ng pakwan. Oo. Buto. Oo. Buto ng Oo. pakwan. Oo. Pakwan. Oo. Buto ng pakwan. Oo. Buto ng pakwan. Buto. Oo. Local. Local. Oh. Boring. Local. Di. Boring. Di. Asya. Hindi. Pass. Hindi. Pass. Solid. Oh. Prutas. Di. Gulay. Di. Ulam. Di. Merienda. Oh. Ulam. Oh. Sarsa. Di. Sabaw. Di. Prito. Oh. Karaniwan. Oh. Hotdog, cheese dog, corned beef. Oh. Corned beef, sardinas. Oh. Corned beef, meatloaf, beef loaf, sausage. Local. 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 Di. Boring. Oh. Asya. Oh. Asya. Oh. Philippines. Ay, hindi. Local. Oh, hindi. Boring. Oh. Asya. Hindi. Africa. Oh. Africa. Tanzania. Hindi. Algeria. Oh, pwede. Angola, Liberia, Libya. Morocco, Madagascar. Solid. Solid. Oh. Prutas. Di. Gulay. Oh. Gulay luto. Oo. Atsara, pakbe, chapsuy, munggo, ginataan langka, atsara, dinding. Hindi. Atsara, pakbe, chapsuy, munggo. Atsara, pakbe, chapsuy, munggo. Malunggay. Giniling, ay dinding. Hindi. Ginataan. Hindi. Ginataang manok. Local. Local. Oh. Go, Local. Hindi. Foreign. Oh. Asya. Di. Europe. Di. America. Di. Africa. Oh. Africa. Oh. Tanzania, Egypt, Di. Algeria. Ay, hindi. Asya. Di. America. Oh. North. Oh. North. Ay, di. South. Di. Asya. Di. Africa. Di. America. Di. Europe. Oh. France. Di. France. Finland. Di. France. Roman. Pwede. Roman, Alaska. Greece. Germany. Oh, pwede. Greece, Germany, Ukraine. United Di. Kingdom. Pwede. Sweden. Spain. Di, pwede. Pwede. Great Britain. Di. Roman. Di. Australia. Pwede. Oh. Australia. Oh. Armenia. Oh. Austria. Solid. Prutas. Gulay. Oh. Di. Prutas. Di. Gulay. Di. Ulam. Di. Merienda. Oh. Street food. Di. Fast Di. food. Dessert. Oh. Di. Kakanin. Oh. Puto. Oh. Puto bongbong. Puto. Local. Local. Oh. Local. Oh. Regional. Oh. One. Di. Two. Di. Three. Di. Oh. Three. Di. Four. Oh. Palawarson. Di. Misa. Occidental na Mindoro. Oh. Oriental Mindoro. Romblon, Palawan, Marinduque. Solid. Oh. Prutas. Oh. Gulay. Di. Prutas. Malak. Tignan mo nga naman ano. Bubulol-bulol lang pero nakadali.